Hepimizin bildiği gibi ekmek, Soframızın en değerli nimetlerinden biridir. ancak maalesef bayatlanan ekmekler çöpe gidebiliyor. Biz de bu duruma küçük ama önemli bir çözüm üretmek için bir araya geldik. Amacımız bayat ekmeklerin çöpe gitmesini önlemek. İnşallah güzel bir proje çıkar ortaya. Ben çok sevindim projenin buraya gelmesine. Katkıda bulunduğumda çok sevindim.